So, namarkaan kakabsat nga location para kadagiti elderly, ken kadagiti disabled nga kabsat. So, no, saan tayo nga para asister kadakwada, saan tayo mapandita ayan da, kabsat niya. Na-design day ta para kanyada. Ditoy ti ayan na. Para kadagiti kabsat tayo nga nataingan ken adati disability na. Ken no dumalan tayo dita, sa aten tayo, tapno antayo ida nga bayat nga magnatayo kadagiti nga location kakabsatan niya. Mabalin yung tektugaw. Si babara nga abrasahin da kayo nga gagayami nga nang ipateg kadagi jay invitation nga umay tumabono iti detoy nga konbensyon. Inusar ni Jesus ti duwa nga ilustrasyon nga mangitampok iti masapol nga aramidan tayo kalpasan nga namuan tayo ti kinapudno iti Biblia. Kasano tayo nga may pakita nga ipatpateg tayo dagiti nasusuro tayo. Dumngeg tayo nga naimbag iti daytoy nga diskurso publiko anay batay iti Biblia nga ti tema na nabiru kam kadin ti gameng iparang daytoy ni kabsat Abner Barrera agdama nga circuit overseer iti Ilocos Circuit number 5. Kabsat Barrera nakasagana kami nga dumngeg. Anyat sungbat yo, iti inya maamo ti chairman na tema ti palawag. Nabirukan nyo kadin ti gamag? Mabalin nga saan kay makasungbat iwan nun saan? Tambalin nga gayayam ti panunot yo, ti saludson nga anya ti agamag. Kasanot ka patagday ta? Bueno, tapno matulungan natin ti Biblia, pangaasyo talokatan ti Biblia yo, iti Salmo 119, iti versikulo nga 12. Ngem kita antila ang TV part na. Kunana nasarakan nyo, iti Salmo 119:12. Napatpatagda, ngem tirinibo a pedaso ti balitok, ken pirak. Agasam, napatpatagda nga amang, ngem itirinibo a pedaso ti balitok, ken pirak. Anya daytoy? One, iso dayta, dayti kinapudno, ti Biblia, ti sao ti Diyos. Kita mabalin niya ko na, ay Brad, nasarakan min dayta. Maragsakan kami ta nabiro man min dayta. Ngem, anya di talo potensyal, pamayaan, ang nabirukan tayo, dagiti akinapudno. Bueno, daytoy agamang. Bueno, di makal ka kadi, ti Kristiyano, pamilya. Mabalin na ko na, sinursuruhan na kami, dayti naganak me, dayti dakal me. Ngem, kahit nakadinga sawon, nga nabirukan mong tagamang, gapoy ti daytang kinaramid da. Isumbat saan? Samla na birukan dito agamang, iding kadang mo, apagserbyan ni Jehova, idi inawat mo dito kinapudno, manipod iti sauna. Nabirukam dito agamang. Kumusta mo ngayon saan ka, di makal ti Kristiyana pamilya? Abaling nga na dumakada kayo tita ditoy, nasarakan nyo dito agamang, idi adulto kayon, wano adan paintin, adan kayon iti pamilya, wano asawa. Nakipagadal kiti Biblia, ket kabayan ti pa nakipagadal yo, inkadang yo na paragsakan ni Jehova, babaan ti pa nangyaplikar yo kaya nasursuro yo. In sakripisyo yon, dahil dati patpatsyon yo, tinalikudan yun dahil wan naawat yo, dahil kinapano. Ngayon, kumusta mo't ngay, dahil ti kagayan kin bisinas tayo, nga dahil ti talaong, makuna kadimot nga naawat da, dahil ti akinapudno, nasarakan da, dahil ti agamag. Posible, mabalin nga adda kay ita ditoy, saan niya gaputa kahit yung laang apagustuhan, dagiti nagimbitar kada kayo. Mabalin nga nangigyon ti kinapudno ka dagiti kagayem yo, dagiti naganak yo. Wano, idi na imbitaran kayo, na ikan kay imbitasyon kat na magpanunot kada kayo, ti saludson nga kasano tayo ang makasursuro, iti ebanghelyo ni Jesus, tapos nagbaling ang naragsak. Ket binasa yung imbitasyon, nagutugot kayo na aros interesyo, idi nakita yung mangitugod dayta, tegnan na yun na kinaragsak. Ket pampanutan nyo, kasanok ang maaramidan, wano ayat aramidag, tapno madanak tegnan na yun na kinaragsak. Katagita pamayaan, nagunod tayo amin, nasarakan tayo tigamang tiginapon mo.
at dain iti ima tayo, dagiti agaman. Ngem, tipunta pagtungtungan tayo, saan at ipan nakaadda ti gamang nga dati ima tayo. Tinapatag ita, anya tar aramidom ti gamang, nga daken ka, dahi tinasara ka magamang. Tapno matulungan tayo kakabsat, amang kita, no, anyat masapon nga aramidon tayo, subyanan ti ilustrasyon ang ginusar ni Jesus, may naig iti dahi tagamang, iti pasat ti Mateo chapter 13, verse 44 to 46. Pangaasyo, Matthew 13:44 aging ganat 46. No nabirukan yon, kasi iti mabasa tayo. Ti pagarian ti langit, ket may yari iti gamang anay lemang ti talon. Anasarakan ti may sa tao, ket inlemang na. Kapoy ti ragsak na, inlako na ti aming ataken kwa na, ket ginatang na dayta at talon. Ti pagarian ti langit, ket may yarig pa, iti komersyante ngagbirbirok kaday ti naseta perlas. Iti nakabirok iti may sa perlas, alang ato ti kalidad na, dagos ngin lako na ti amin nga daken kwa na, ket ginatang na dayta. Bueno, iti dayto yung ilustrasyon, si putan nyo, iti anya, una iti representar, ti gamang, kan ti perlas. Iti verse 44 itay, nadakamat nga, ti pagarian ti lang langit, nayarig da, iti ti agamang. Kastamat lang, iti verse 45, may nagiti perlas. No kasta, dagito yung gamang, irepresentar da, ti kinapudno, may naig, iti pagarian ti Diyos. Kat dayto yung pasat ti teksto mo, usaran tayo, ti Matthew 13, kahit milang ipakamu kada kayo, at daytan to ti may sakad iti may iraman, iti mabuya video, inton malam, iti episode 6, iti mismong tinaimbaga damag, sigon ni Jesus. Subyanan ti kakabsat yung teksto nga nakita itay. Yung teksto, dua nga sitwasyon, no kasano nga nasarakan, ti gamang. Ti may sa aksidente. Kasano a posible nga aksidente mo't anasarakan nyo, ti kinapudno. Mabaling nga, iti unag ti pagtangan nyo, saan niya pagtutungtungan ti may naig ka, ti respeto na bambanag. Ngayon mabaling nga nag-abroad ka, nag-eskwela ka, iti pagtrabahuan, na mom kadagita, dagiti kinapudno ti Biblia. Wano imbaga dagita, dagiti kagayem mo, dagiti kabagyan nyo. Wano nakapidot ka, kahit informasyon, nga nang trigger ken ka, nag-interes, kadagi may sa publikasyon, manipod ka ti saksi ni Jehova. Wan aksidente na sarakam dayta. Yung may kadwa, may nagiti perlas, negosyante daytoy. Kahit nangasawon nga talaga agbirbirong isuna, iti dekalidad ida a perlas. Kasanumat, unay i-representar mo dayta kata kayo. Mabalin nga talaga nga kayat mo abirukan ti kinapudno. Agad-adal kay ti Biblia, suksukimaton dayta. Kada duma kadagiti individual, sumrog na tinaduma-duma a relihiyon, tapnon kitaan dagiti kinapudno. Kayat da nga mapagduduma, tapnon maawatan da kan makita no siya sinot pudno manipod katakwada. No pay kasta, dagitoy kat pamay ang laang, nga inarami dagiti kaadwan, tapnon masarakan da, ti kinapudno. No pay kasta kakapsat, iti daytoy nga ilustrasyon, nasubyanan tayo, daytoy nakakita, iti aksidente, ken ore diti komersyante, nagawid isuna, nagawid da nga dua. Iti anya panggap, ilakod da, dinapatag abambanag nga da kadakwada, tapnon magatang da, ti gamang. Aping aramidin na dayta, wan at nakidat ti patag, daytoy nga gamang. Naawatan da ti patag na dayta. Ken may kadwa, titignay apan ilako ka dagiti sa nikwada, dahi tinapatag abambanag da, ipakita na ti may sa tignay, no kasano da magunod, dahi tagamang. So, ito dahi nga punto kakabsat, kasano tayo amatulad ida? Kasano tayo nga may patag ti gamang? Ken kasano tayo amagunod dahi ta, ken maputputan dagiti agamang. Bueno, pagtutungtungan tayo, ti umuna. No kasano ti amakita, ti patag ti gamang, anasarakan tayo. Iti tatandaanan tilaan, nga nasarakan yon ti gamang, nabirukan yon dahi ta gamang. Katap na makitam ti patag na, anyat mabalin mo nga aramidan. Ibagatan, ikigam mo ti legit nga diamond. Gumilgilap, sumilsiling dayta.
Ket angit aramidon tapnon makitam ti patag na. Mabalim mo nga idiligday ta kadagiti peke a diamond wenno kadagiti peke mutlaang a diamante. Ket nangasawan ikumparam dagiti kinapudno nga dakken ka manipud kay dati ngam ammumon napagadalamon nasursurmon. Ket makitam to ti kinapudnong ibagbaga ti Biblia. Apay nga napatag-unay daytoy. Bueno, tangamin no saan mong aramidon dayta, mabalin nga kas dinakamat ni Apo Jesus. Kadagiti panawon na iti Matthew 7:21 ay nga 23, particular iti verse 23, siputan nyo na it kirnesus kadagiti kasla na silang kasla gumilgilap a diamante ngem saan ngagpayso. Kunan ni Apo Jesus iti verse 23, ngem ibagak to kadakwada san kayo ngam ammo pumanaw kayo da kayo agar-aramid iti dakes. Ipakita da gito yung inaramid na Jesus nga talagang masapul asiguradun tayo, legit da ka tayo, makitam ti patag na dayta. Kapuna, parparagtaan da kayo, ngay komparayo dayta, da kayo nga gayim kin nga kabsat mi, kadagi dati nga nasursuro, kin napagadalan nyo. Isabali pa nga pamayan, amo tayo nga impastok ni Jesus, ti ulidan, wano pamayan, no kasano tayo, nga maanamungan ti panagdayaw, iti matang ti Diyos. Iti panahon na Jesus, kasano nang ipakita ulidan, ti panagdayaw iti Diyos. Iti paningsuro na Jesus, amin apasat ti kasuratan, insuro na kadagiti amin nga tattao, ket inkagumaan ang tagbiag, agraman ti adalan na, kadagiti kinapudno masarakan iti Biblia. Ngem kadagiti a panahon tayo, no pa'y adu dagiti tao nga gisursuro, akas mala diamond da, legit diamond, pero nakitaan tayo dagiti panursuro da, makuna kakabsat nga mamati damot nga da na marswa. Mamati da ti Biblia, isursurod ti miso, ken di miso, iti Biblia mismo. Ngayon makapaladingit, agbibiyag da ka di may tunos ka isursurod da. Dahil ti rason no, apay nga nakapungtot nga Jesus, ket kunana, asaan na ngam mo, dagito yung individual. Kaya Tito 1:16, dinakamat na nga, ibagbagal ti publiko nga mo ti Diyos, ngayong laklaksidan da, ti panakabalinday ta, babuan kay mismo nga ar-aramid da. So kadagito yung pamayan, makita tayo, no talaga nga husto, makita patag ti kinapudno nga da tayo, no ikumpara tayo, tagita. So kadagiti kagayime nga ditoy. At da di sa balipay nga reliyon, wano pa nagdayaw nga sursurutan na ti miso, panagdayaw nga impasdag na peso sa gramo di adalan na. Wen, kasapulan na masigurado tayo dayta. Kat iti dayto nga point kakabsat, amumi nga kabayatan ikomperyo dagiti kinapudno nga takata kayo, na dumadumat ti nakakumbinsiran nyo at talaga legit ti kinapudno nga takatayo. Wen, ngem sante mapagtutungtungan amin dagita. Ngem kitdi, iti mabuya tayo a video, siputan nyo no kasano nakita dagiti dua karakter ti patag ti kinapudno anasarakan da. Buyaan tayo ti video. Idi ubingak, maragagsakan ng iti nature. Papampanunot ko, nakapimpintas dagiti paraswa, sigurado a perpekto tinang disenyo. Biology tinalak idi college. Nagadu dagiti sursuro da may papanit evolusyon. Saan ko nga entuloy ti biology, kumbinsido ak namin na ada na marswa. Isu natin ng aramid iti amin abanag. Nagadu dagiti binasbasa ka libro, inadal ko pa iti may papan iti alien iti outer space. Ken may papan iti magic, inadal ko mati daduma a relisyon. Pura iti philosophy nagdapo tayo iti awan, agsubli tayo iti awan. Ngem awan kadagita ti nangted iti direksyon iti biyag ko. May sa Sabado, nakalidlidayak. Pimasyarak iti balay ti gayam ko makipagadadal kadagiti saksi. Pagamuan ta ko nana, aday ba sa kanya dito'y Biblia? Binasa nati sermon iti bantay, pero may tiragsak ko na gusto ak launay. Kasla, ada naglukat ari daw, ken adalawag anang ranyag tinyak. Dayta arabi iti Sabado, nagsarsarita kami adingga iti alas 5 ti parbangon.
Nasaraka kon ti kinapudno, tinakapat patag agamang. Sipod ubingap, napaglan na katoliko ti pamilyami. Isumaaktibo kami ti simbaan, kan arapaap ko, ti agbalin a madre. Nagtrabaho ak kas katekista. Kan ididakwelakon, nagbalinnak a sekretarya ti padi. Nakaragragsakak, tamabigbigbigak, kan resrespetpundak iti lugar mi. Dakkel met ti sweldo, iso a makaururnongak. Kan planok, tagbalin nga abogado. At dalalaki, akanayon ang makimismisa, na idumduma ti panagbadbado, panaglanglanga kan kabibiyag na, idikwan duatawan asaan ang nagpakpakita. Ngamay sa nga aldaw, imay, kat interemente na sabalit ilangana, imbaga na kanyak, balasang ko, nabasam ka din, ti ibagbagat ti Biblia, may papan ka digiti rebolto. Linuktan na ti Biblia, kat binasa na ti Exodo 20:4-5. Nakigtutak, jak pa'y idi nabasa dayta a bersikulo. Webes idi dayta, kat idi nadanong ti Sabado, napanakon nakigimong iti Kingdom Hall. Kunak, daytoy ti kinapudno, nasaraka kon tinakapat patag agamang. Iti video na buya tayo, kaya masursuro tayo, iti yung lesson, no makitam ti patag ti gaming hindakan ka, masapul nging komparam dayta, aday iti dati nga panakaamom, wano na adal mo. Ita, pagtutungtungan tayo mat, no anyat masapul nga aramidin tayo, tapnon maadda, ken maputputan tayo, ti gamong ti kinapudno, manipod iti Biblia. Bueno, iti mismo nga teksto binasa tayo, iti Matthew 13, masiputan tayo, no anyat inaramid, dagiti dua. Aksidente nga nakasapul ti gamang, ken ti mismo a komersyante. Itata, habsat, anya ti isursur ng leksyon dahito'y nakita tayo, ti teksto binasa tayo. Nagtignay da ang nangarami ti pamayan tapno magunod da dayta. Kapo na masapul mat nagtignay tayo ang mga rami ti pamayan no kasano ang magunod tayo ken maputputan tayo dagita akin na punno. Idi panahon ti Biblia ti Filipos kapitulo 3 versikulo 7 ken 8 may sa tignagan Saulo ang nakasapul iti patag ti kinapudno da ken kuana ket nangarami ti pamayan tapnon magunod na dayta ken maputputan na. Anyi naramid na no pay ada posibilidad nga kabuelang tagpabaknang kaput profesyon na kasabugado iti dayta teksto imbilang na amin dagitoy a basura. Iso nga ti saludsod anya tar aramidon yon a panagsakripisyo ayat nakasaganang isakripisyo tapno maputputam nga naimbag dagiti kinapudno manipod iti Biblia ti kapat ganagamag. Bueno, tatong asang bata ng saludsod, basahan tayo ti unaan ti Muna Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 21, ket 22, ket siputan nyo, ti masapul nga aramidan tayo. Kunana, siguraduan nyo ti amin na banag, kumput kayo si Erot, iti nasayaat, at aywan nyo, ti tunggal kita, ti ganadakas. Iti verse 21, pinarigtanan tayo nga siguraduan ti amin na banag. Ket anya ti may sapul a siguraduan tayo. Iti 22, nga madaywan, ti tunggal kita, ti ganadakas. One, tanusan tayo maramid dayta, saan amaadda, kan maputputan, day tigamang anasarakan tayo. Iso nga, nalakangata-ngata, o nalakangata, itibiyang tayo, ti agsakripisyo, tapnon maadda, kan maputputan tayo, day iti akinapudno, manipod iti Biblia, day iti agamag. Narigat tayo ito, mabalin nga immoral ti panagbiag mo, mabalin nga managpungpungtot ka, mabalin nga nasanay ti dilam agsaw ti nabasawang, mabalin nga managsigarilyo ka, managdroga ka, wano uminom ti nalabos nga arak. Kaditi kastaang abong banag, mabalin nga makalapod dayta, iti panangkadda kan panangmatpot tayo, kadagitoy akinapod no. Gapuna,
Anyat masapol nga ramidin tayo. Ammo tayo anariga, ta the withdrawal syndrome na daytoy, nang runan no, managdroga ka, wano managinom ka, iti arak. Yung kasta kamatan ti Mateo chapter 16 verse 24-25, makita tayo kakabsat, nga posible nga nyaman nga sakripisyo, dakkel nga sakripisyo, makatulong dayta, as makita kayo kapadasan, nga nabailanda, anaputputan, ti kinapudno. Anya pa iti may sa kadag iti kinadaka sa dakamatan ti Biblia, posible nga oray katayon nga nabayagan na Kristyano, kat makaibat ka iti kinapudno ti Biblia. Iti pasat ti muna Timotyo sa isye, siputan nyo dagiti dinakamat na kinapudno. Kunana, tati ayat ti kwarta, ti ramot, ti amin akit makatarnabanag, ket gapu ti panang panagit, itadungo iti dayto yung hayat, tinalikudan dati pamati, ket nagsagabada, iti adu ngot. Apay nga may bilang kinadakas tayo panagayat iti kwarta, nasiputan nyo, ramot day tati amin ang makadangaran, abanag. Ket uray dagaye nabayagan ti kinapudno, anyat ko nana, kaputa kayat nga pankanday ta nga ayat, tinalikudan dan, ti pamati. Ngem nagsagabada, iti adu ngot. Ngem makaparagsak, taadot nakasarak kada iti kinapudno, ket ingka gumaanda nga ayatan dagiti kinapudno manipod Biblia, gapon na insardeng dan dagiti siniswitik nga negosyo, dagiti naagum apan nagpabaknang, dagiti naluho apan nagbiag, in sakripisyo dahil tantapnon may focus dati attention da, ti panangputput iti napatag bambanag. Mabalin pa di, asad lang nga dahi iti abanag, ti masapol nga adaywan tayo. May enjoy mo iditi, ag birthday, ag Christmas, mabalin nga membro kapay, kadagiti politicians iti mismo ang lugaryo, kas kadagiti dumakapadansan. Ngimkid di, ammo tayo nga din ammom ti kinapudno, nakasagana kan amang sakripisyo kadakwada, ibatan dagito'y abambanag. Nagsakripisyo ka, nga nangaramit iti nyaman tignay, tapno napatpatam ti gamang ti kinapudno. At duma ka dagito'y individual, nga nangisardang iti dayta, naglakamda ti panang pabain, pan nakaupay nga ekspresyon dagiti naganak ken gagayem, gapot itignay nga aramiden da. Nagresulta pa dayta ti pannakidanas. Ngem kindi, anyat nang pabilag, ken anyat mang pabilag ka tayo, met, akas kadakwada, tapnon, maputputan tayo, ti kinapudno. Iti pasat ti teksto ti Biblia, iti Roma 12:2, daytoy ti imbalakad na, asinurot da, ken mabalin tayo mutasurutan. Kunana, ket isardeng yon, tagpa-impluensya, iti daytoy sistema ti bambanag, no di kat pabaruan nyo ti kinatao yo, pabon ti panang balbalig iti panunot yo, tapnon mapaneknekan nyo ti bagiyo, tinasayaat, makayayo, ken perfecto, apagayatan ti Diyos. Wano mampay kasla, makasangit, agladingit ti membro pamilya tayo, dagiti gagayem kat makariknada ti kasla, panang talikod kadakwada, wano agresulta pa iti panakadanas, adakamat ito ikakamsat, isardeng iyo tagpa-impluensya iti daytang emosyon. Ket kaputasan da nga nagpa-impluensya, anyat ti determinasyon da, kayat da nga parang ti bagida, panagnekan ti bagida, kagbali niya makayayo ti sangwan ni Yehova, kat napatpatanda, dayta sirot ti kinapudno, nga da kadakwada. Amuming adot in sakripisyo yung kabsat. Ngayon panuto nyo daytoy, anyaman ni sakripisyo yo, itinabirukan nyo a kinapudno, nagsaya at ti resulta na daytakan ka, ken ti relasyon mo iti Diyos. Ket iti paragpapatuloy ti video, buyaan tayo, no anya dagiti inaramid dagiti kakabsat, idi nabirukan da, dagitoy a kinapudno. Buyaan tayo. Nang rugiak na agadal, inusermi ti kinapudno amang iturong itibiyag na awan inggana. Nakaragragsakak, kayat kun naisardan ti bisok, ititulong ni Jehova, naisardan ko ti ad sigarilyo. Sa anak matan ang maki-birthday, maki-Christmas, New Year, kanda dumapay a selebrasyon. Idikwan, busuran da kon dagiti kapamilya, lalo ni mama. Nakadagdagkat kami pa'y matadwa, nadsakit, ta binusbusor na klatta, aging gaanatay.
na minsan imbaga na manipod ita saan kan na ibilang nga anak, saan kan na parte daytoy a pamilya. Nakasaksakit amang nagdayta, ngam nakaragragsakak taarig na inampon nak ti agnanayon nga ama. Iso ang nagpabauti sarak, kalpasan laan din ng ambulan ang panagadal ko. Na minsan, ada timawag akong panya. Nagnato ti sweldo, iti i-of offer da at trabaho, nagmayat na oportunidad. Dayjay lang ta, ada may kompromiso, a prinsipyo iti Biblia. Isuasan ko nga inawat. Saan ko pulos isukat, daytoy nabiru ka ka perlas. Iti anyaman a kinabaknang nga i-of offer daytoy alubong. Isuan ng construction worker raklatan. Tinapateg, katjak maibatan ti kinapudno, uri ado ti problema, amok adinak pulos baybayan ni Jehova. Idikwan, sinurpresa nak ni Jehova iti nagpintas a regalo. Ni bakit ko? Ken, isunati nagbalin akadwak iti rigat tinamay. Adidyan kami iti likod apaset ti balay dagiti naganak ko. Nung may sa arabii, pinapanaw da kami latan, may sa dayta kadagiti karirigatan asuot mi. Ngam tinulungan na kami ni Jehova. Impakita na nga addadakkel a pamilya, asumupsuporta kada kami. Dagiti kakabsat tayo asaksi ni Jehova, iti entero alubong. Nakayayat dagiti akabsat, pinadagos ken tinultulungan da kami, ading gaan nakabiro kami, iti nasaya at apagyanan mi. Nakaragragsakak, ta nabirukak ti perlas, anang ngato ti patigna. Dayta ti kinabaknang ko. Nasayaat ti sitwasyon ti pamilyami, kan iti tulong ni Jehova, at dan direksyon ti biyag ko. Bayat nga agad adalak, may kumpara kon dagiti dati apat patsyek. Saan gayam nga husto dagiti naisuro kanyak. Imikatak iti relisyon ko. Idikwan na dadun ti bimusor kanyak. Ngam sa anak ang nagpaapekto. Imatenderak iti gimum. Kalpasan ti patabolan, nagan-baptize publisher akon. Pagkikismisan dak dagiti kaarobak, bugbugkawan dakpay ken in-insultuan dak, nagnato ti panagkitkita da idi kanyak, ngam ita, karurod dakon. Na minsan mangas kasabaak, idikwan na danang ngagko ang agpukpukaw. Agbagti ti suna, diyo dengdenggen. Idi tinalyaw ko, himot gayam ading ko, nakabisikleta. Kan uray ni mama, nagkaro ti panangbusor na. No mangas kasabaak kadagiti kakabagyan ken kaarobami, tumpaan nak, oray no si sasamuda. Tinauran na dagiti magasin, ti bibliak, ken uray dagiti badok, saan na ngamin kayat ang mga sabaak, ken adapay dagiti tiyempo, o saan nak apakanen. Ideal daw nga agbautisara, imbaga ni mama. Padasem tagbautisar, di kanton makabaddak dito balay. Nagimpake ak, intuloy ko tinagpabautisar. Nasarak akon ti kinapudno, jak polos ipalobos, nga adda mga agaw, iti daytoy ang nagpatug adameng. Jak mutten kayat asoblyanan, oray dagiti inararapaap ko iti biyag. Awan ser-serdi dagita. Adapay bonus ko kan Jehova. Binendesonan na iti nagsayaat nga asawa ni Ricardo. Kan maragsakan ak amang ibaga na agserserbin ti pamilya kan Jehova. Karaman da mama kan ading ko. Kanayon ko maipagbaga. Thank you, Jehova. Iti nabuya ti video, makita kakabsat nga dakkel ti gungguna ngait den, ti
ti agtultuloy a panangpetpet, asi irot iti gamong nga nasarakan iti kinapudno. Abuti panangliklik iti nyaman adakas nga aramid, ti maysa kadagiti karit nga panagat iti kwarta, ken panangliklik kadagiti selebrasyon, akagura ni Jehova. Ita, nakita yu kadino apay agamong ti kinapudno ti Biblia. Wan, gamong daytoy, tatulungan na ka nga maddaan ti nasinget a relasyon, iti man nakabalin amin ti universo ni Jehova Diyos. Ket gapu ti dayta relasyon mo, siguradon ti masakbayam, siguradon ti masangwanam, siguradon ti biyag mo ang agnanayon, ket kaspan nakatema ti palawag, siguradon ti kinaragsak mo iti agnanayon. Gapuna, dakkel man na sakripisyo para katayo. Laglagi pang tayo ay nyaman, abombanag isakripisyo ti alubong, kapot kapat ganabanag, magunod mo to, tinasingad a relasyon ken ni Jehova, no itultuloy mong aramidan day taitan, kat maawat mo to, tignanan na kinaragsak, sika, ken di pamilyam, iti masangwanan. Kaya tyo ka, di mo tagiragsak day takabsat. Gimanan, Kabsat Barrera, iti panangilawlawag yun, no kasano may pateg, ti kinapudno na susurumi. Kaya't mo kadi nga dadupay ti mamuam, iti Biblia, na kayo nga bisita mi nga imatender ta. No kayat yo, nga da makisarita kada kayo, may papan iti Biblia, iti oras, lugar, kumpinyente kada kayo, pangaasiyo ta, ibatiyo, ti contact information nyo, iti kasitgan nga attendant, iti lugar, iti tugawyo, kabsat. When no kayat yo met, bisitahin nyo ti website at jw.org. I-fill out nyo ti online request para iti panagadal iti Biblia. Ket adan to mayornos nga saksi ni Jehova nga bumisita kada kayo, iti lugar a kumbenyente kada kayo. Awan iti bayadan nyo iti daytoy. Kadalawas, at adalin dagiti saksi ni Jehova ti Biblia, babaen iti tulong ti magasin nga pagwanawanan. Pangasiyo ta isurot yo, dagiti na itugot yung nga copy, hard copy man dayta wano electronic, bayat nga iparang ni Kabsat Alfred Ato, manipod iti Vegan Congregation, ken miyembro iti Convention Committee, ken dagiti kakadwa na ti sumaryo iti maadal nga artikulo, iti daytoy nga lawas. Pagyamanan, Brother Ato, ken dagiti kakadwayo iti makaisuro nga sumaryo iti panagadal iti artikulo ti pagwanawanan. Amuyo kakabsat, numano ti attendance tayo, iti daytoy morning session tayo. Kahit ko ngay mention, iti daytoy ti mabuno, iti daytoy Coliseum 3,726. Adapay na yun na. Para kadagijay nakabuya, iti dahito nga programa, iti JW Streaming, adati bilang da nga 649. So no pagdagupen tayo amin dagijay, 4,375 am amin. Gundaway tayo manen ti agpipinabileg, babaen kabayatan ti pangaldaw, anya kabsat. Awisan kayon nga tumakder, no posible ti kasaad yo, ket sangsang kami sa kantaan tayo, daytoy kanta 140, ti title na, at tuyen ti biyag ganayon, ulitek kanta 140.